Di sebuah desa kecil, hiduplah dua bersaudara bernama Arya dan Bima. Arya adalah kakak yang penuh perhatian, sedangkan Bima adalah adik yang ceria namun sedikit ceroboh. Mereka selalu bermain bersama di ladang dekat rumah mereka. Suatu pagi, saat mereka sedang mencari buah di hutan, mereka mendengar suara kecil seperti tangisan. "Apa itu?" tanya Bima dengan penasaran. Mereka mengikuti suara itu dan menemukan seekor burung kecil dengan sayap terluka di bawah pohon besar. "Kasihan sekali," kata Arya sambil mengangkat burung itu dengan hati-hati. "Kita bawa pulang saja, Kak. Kita rawat dia," seru Bima. Sesampainya di rumah, mereka membuat sarang kecil dari kain bekas dan kardus dan meletakkannya di sudut hangat kamar mereka. Arya dengan sabar mengajari Bima bagaimana membersihkan luka burung itu dan memberinya makan biji-bijian. Ini dia hasilnya. Hari demi hari berlalu, burung kecil itu mulai pulih. Namun, suatu sore, Arya berkata, "Bima, burung ini sudah sehat. Sebaiknya kita lepaskan dia agar bisa kembali ke alam." Bima terdiam, tampak sedih. "Tapi aku suka bermain dengannya, Kak." Arya tersenyum dan merangkul adiknya. "Aku juga, Bima. Tapi membiarkan dia bebas adalah hal yang benar. Persis seperti kita, burung itu punya saudara dan teman di luar sana." Keesokan harinya, mereka membawa burung itu ke ladang tempat mereka menemukannya. Dengan hati-hati, Arya meletakkan burung kecil itu di atas tangannya. Burung itu berkicau sekali sebelum terbang tinggi ke langit biru. Bima memandang ke atas dengan mata berbinar. "Kak, aku senang. Burung kecil itu pasti bahagia sekarang." Arya tersenyum sambil mengacak rambut adiknya. "Kamu tahu, Bima, persaudaraan itu bukan hanya tentang bersama, tapi juga saling mendukung untuk melakukan yang terbaik." Sejak hari itu, Arya dan Bima semakin akrab. Mereka belajar bahwa saling menjaga adalah cara terbaik untuk menunjukkan rasa sayang sebagai saudara.